Socheng constituency keparlo Longphlikep polling station along All Party Hills Leaders Conference Alliance Party lake BJP ahotur lasi dimklong pekdetri. MAC Headsing Rongphar. West Karbi Anglong Lakhapli, Socheng MAC constituency angkang abaha, Bharatiya Janata Party Mondal Committee pen patirpi ponsi, Assam Legislative Assembly 2026 kili kepachethang anparta, MLA candidate Doctor Habe Teron aphan kangthum karni ajaimek kedeng pon. Lakha 112 Amri LAC Hamren Multi Utility Building athengno along kedeng armu ongdung pen mei ingni pon. Bangso kilik campaign rally amei along MAC Headsing Rongphar pen lamthe than pangcheng pon pen alangli mei along kethan pon ke All Party Hills Leaders Conference asong kejapon J I Kathar lapen arisangho atum ke rat aphan kethan taplok. Keche aso aphan voter list pen ingthan nangji lapen Karbi Anglong arat kachingthur asai mo longdet na pura kaiketa rat aphan kethan tap pen rat aphan kapamanghulok lasi non MLA kilik 112 Amri LAC pen kithurdun BJP pen kachetoidun a candidate Doctor Habe Teron aphan ongdung a vote Socheng constituency arat pahaidun nangpo puta MAC Headsing Rongphar pen ningjepon. Bangso election campaign rally amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate non lakha 111 Rongkhang LAC pen Bharatiya Janata Party pen kachetoidun Doctor Tuliram Ronghang, MLA barim Rupsing Teron lapen lakha 112 Amri LAC pen BJP a candidate Doctor Habe Teron, MAC Headsing Rongphar, Socheng VDC Chairman Joysing Kro lapen BJP aphan aning kachethe arat chetongdun pen mei along ardi pidun. Bharatiya Janata Party Rachari Asong pen kehai-etlo bonta percentage mesenji aphan chotsi keklem kachepaduk chot puta MAC Headsing Rongphar pen rat athengno lamthe than peklar pon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.